Botoks dzień 28. Botoks na zmarszczki palacza. Zmarszczki palacza to drobne, pionowe linie nad górną wargą, które często pojawiają się u osób palących papierosy, ale także u tych, którzy często ściągają usta, piją przez słomkę lub z wiekiem tracą jędrność skóry. Botoks może pomóc w ich redukcji, choć w przypadku tych zmarszczek nie jest jedynym i nie zawsze wystarczającym rozwiązaniem. Toksyna botulinowa delikatnie osłabia mięśnie okrężne ust, co ogranicza ich nadmierną pracę i wygładza skórę w tej okolicy. Dzięki temu zmarszczki stają się płytsze i mniej widoczne. Dla lepszego efektu botoks często łączy się z wypełniaczami na bazie kwasu hialuronowego, które uzupełniają utraconą objętość i dodatkowo napinają skórę. Zabieg jest szybki, niemal bezbolesny i nie wymaga długiej rekonwalescencji. Kluczowe jest jednak, aby wykonał go doświadczony specjalista, ponieważ okolica ust jest bardzo delikatna i łatwo o nienaturalny efekt.